sumunnartarnersoq. Paasilerpara ulapputtaqisut assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Inersimasut ullaakkummita susarpat? Paasiniaasuuvunga pisuttuarlunga. Ullumimut sussuunga. Pisuttuaruma paasiniaallunga. Ii. Immaqa una paasiniapallalaariarlugu. Hallo. Pisiniartitsisoq, hallo. Hallo. Pisiniartitsisut sulininni alakkarsinnaavakkit. Pisiniarfik inoqarnermut. Aa, okay. Pisiniartitsilluarina. Ja, qujanaq. Air Greenland. Nina Vivi una. Ja, hej. Alakkarsinnaavassi? Aappi. Alakkaani, hej. Ja, aggerpunga. Aap. Bye. Bye. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersoq. Paasilerpara ulapputtaqisut assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq. Ai, siallilerpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Hej. Hej. Nina Vivi. Tikilluarit, Nuka. Qujan. Aallalerpit? Aap. Ja, ja. Taava imaallaat aamma sulisut takissavara. Aap, taava tamaani bagagerip tunniuttarpaat. Aap. Ja. Yes. Ataasiinnarmik bagageqarpit? Aap, unaana. Una utaqqilaassavat, aamma allanik inoqarpoq. Okay, ja. Yes. Kisianni taava maani ikeruit taava silamukassaagut. Ila. Una ilereerukku silamukassaagut. Ja, taava boarding kortip tulissavaat. Una uunga iliinnassavara. Sådan. Sooruna uani uunga ilineqartartoq? Oqimaassusaa takuniassagatsigu. Oqimaassusaa pingaaruteqarami timmisartunut? Ja. Sooruna? Tassa timmisartoq kivissinnaasaa killeqartarami. Taava tassanngaanniit sumukartarpa? Susarpiuk? Ikkutissavara uunga, tikiffissappit allassimaffia uunga. Taava nalunnginniasiamik kuffert sumut ingerlassanersoq. Nå. Misilissinnaavara? Ja, uungariarlutit misilinni. Yes. Taava atii nassaareriarlugu. Taava ikkutissavarput kuffertimik ikkutissarput. Nå. Taava uani taava allaqqasarpa aamma atia? Ja. Nå. Uani atia allaqqassaaq, taava una kuffertimik ikkutissaaq. Aa, okay. Yes. Ja. Taava una taava imannak piiginnassavara? Ja. Okay. Taava ugguuna pulasikkiarlugu? Ja. Taava nipputiinnassavat. Imatut. Ja. Qanoruna. Imatut. Ja, ajunngilaq. Nej. Ikkuppara. Check in. Aa, usse, kuffert sumunnartarpa? Sumut qanoq ingerlateqqittarpiuk? Kangerlussuarmi ingerlassappat una tuussavat. Aa. Aa, ingerlassaaq. Qamma. Okay. Timmisartumut ilaassagunik una tuussavara? Ja. Okay, yes. Taava taattooriarlugu una toqqaannarlugu. Aa. Taava kisianni una aappaluttoq aamma. Una? Ja. Aa. Sådan. Sådan. Ingerlatippara. Ei. Taava tassa timmisartumut ilaassooq kufferti. Atisakka pinngussat. Tamarmik timmisartumut ikiartulerput. Ila torrak. Oh, bye. Sumunnarpamik kuffertiga? Immaqa qamunga misilittagariartoruma kuffertit timmisartumut iliorarlugit. Piginnittuit kuffert tiguniassammatigit. Aa, Nuka alakkartigu. Bye! Hallo. Ai, sumukartuaala. Hallo. Hej. Hej. Bagage maanna anisarput. Taava aajuna bagagiat. Nammineq iliorassaviuk? Ja. Yes. Oqimaappoq. Imaallaat ikiussavarma. Ja, imaallaat tassa aalassuugut. En, to, tre. Inuppassuit taava kuffertimik maangaqquutarput. Uunga ikeriarlutik truckini ingerlaginik timmisartumukassapput. Kaatortaa. Tassa maannakkut hangatungaani ingerlavugut. Taava timmisartoq hangarmi iluani takussavat qanoq suliarisarnera. Yes, pissanganaq. Aap. Tassa hangarimut pugut. Wow! I love! Torrak. Ja. Tassa aajuna Dash 8. Marlunnik motorilik. Wow, wow. Isilaassuugut, alakkarlugu, aap. Aajuna taava motoria ataaseq. Aa, tassa una kaavittartoq. Timmisartumik ingerlatsisoq. Ange. Aak assakaassuit. Wow, assakaasorujorujorujussuaq. Aamma motori. Kaa, ange. Kaa, sulerujussuaq. Ja. Wow. Aa, kingorpiaajuna, takussavat. Kaa. Kaa, pamiorujussuarpoq. Taa. Taa, una. Tassa motor nummer 2 aajuna. Aa, okay. Taava una, matua, ammariarlugu. Tassa orsortarfia. Aa. Taava maanna takuneqarsinnaagami qanoq imaqartiginersoq. Illit matorusuppiuk? Ja. Aap. Misilissavara. Sinniau. Ikiussavakkit? Ja, qujan. Aap. Aana, una toorlugu. Aap. Una aamma. Yes. Aap. Kaa. Portoq. Suli mikilaarama, immaqa alliguma inerunnaassavara. Yes. Yes. Helikopteri. Aamma. Air Greenlandimi timmisartorpassuaqarpoq. Aamma helikopteri. Aa, helikopteri pikkunaq. Tassa massakkut timmisartoq sarfilissavarput, aajuna kontaktstikkia illit ikkutissavat. Kaa. Aajuku patut marluk taakku qaamannassavat. Kaa, kontakterujussuaq. Aap, ikkutissavat taava. Una qorsuk tuussavat. Una. Aap. Tuinnarpara. Ja. Yes. Tassa aallartippoq. Qanoq? Una ammariarlugu. Ja. Taava ikkutissavatit. Imatut. Aap. Aat. Aap. Taava ilummut. Assorujussuaq ikiussavakkit. Yes. Aa, sådan. Aa, timmisartoq alakkalaarniaruk. Yes. Maanna aquttarfik alakkassavarput. Aap, torrak. Aap. Taava timmisartoq qulliit ikissavagut. Ja. Una tuussavat, unalu. Unalu. Aap. Unalu. Aap. Aa, ikipput. Una aamma toorsinnaavaa. Una. Ja. Yay. Kaffemaskine aallartissaaq. Kaffemaskine aallartippara. Hej. Ja, tassa. Yes. Ikissavara. Aap. Wow. Tassa, Dash 8 aquttarfianiippugut maannakkut. Wow. Aamma aqutai. Taava talerpiata tungaanut. Ja. Aap. Ingerlaqatigiilluta. Wow. Aap. Sooruna ingerlaqatigiittartut? Tassa kaptajni aqukkuni taava assigiinnassavaa tassa malinnaassagami aamma styrmandia. Aamma killormut. Styrmandi naalagaarusukkuni taava aqukkuni aamma assigiinnassavaa maani. Nå. Tigisuusaalaarta? Aap, ilaana, misilitsigut. Aap. Nusullugu. Aap. Qangattaraangat imaattarpugut. Aap. Qangattassuugut imannak. Aap. Ja, taava saamiata tungaanut, saamiata tungaanut sangulluta, taava imannak maaliussuutit. Wow. Taava killormut talerpiata tungaanut. Aap. Aap. Tassa aamma sangussuugut talerpiata tungaanut. Taava soorlu Taava qeqqanuutillugu. Taava siumut. Siumut tamaat tassa ammut. Aa. Taava soorlu mikkiartuleraangat taamaalisarpoq. Ja, tassa taamaalisarpoq. Aana parnaartarfia misiliniaruni sullugu. Aap. Aap. Assut. Sådan. Yes, sådan. Ullut tamaviisa timmisartut tjekkertarpagut pissutigalugu. Ajoquteqassannginnami timmisartut ilaa. Timmisartoq misileraapara, immaqa massakkut saqissaq stewardess ornikkukku. Naqimmoorlugu. Aa, ukuliu. Halai. Hej. Halai. Goddag. Nina Vivi. Najaara. Illit ima saqisuuit? Ilinniartissinnaaviuk qanoq sulisarnersutit? Ilaana. Yay. Siullermik ullaaq iserpugut. Timmisartoq misissoriarlugu, taava inuit ilaasut isaappata, tamaviisa issaareerpata, takutittarparput annanniut qanoq atorneqartarnersoq, taavalu aniffissat sumiinnersut. Nalunngereerniassammagit. Takusinnaasinnaavigit qanoq iliortarnersusi? Ilaana, siullermik atortorissaaritit uaniipput. Takutitsigaangat atortorissaaritit. Taava radio appittarparput, tassanngaanniit nipi malillugu takutitsisarpagut. Malinnaasuutit. Ja. Maanna isumannaallisaanermut atortut qanoq atornissaat takutilerpagut, qinnuigaassi malinnaalluaqqullusi. Qitequt ima ikkunneqassaaq, ima sukanneqassaaq, imatullu peerneqassaaq. Innersuutigissavarput issiatillusi qitequsersimaannaqqullusi. Puttaqut atiu, puttaqut pullanneqassaaq nusuttagaq aappaluttoq nusullugu. Pullannera naammanngippat kimmiviatigut pullaguk. Puttaqutip qulliata orsussaa imaanut piguni nammineerluni ikissaaq. Kaa misilikkusunnaq, misilissinnaavara? Ilaana. Maanna isumannaallisaanermut atortut qanoq atornissaat takutilerpagut, qinnuigaassi malinnaalluaqqullusi. Vi vil nu vise en del af vores sikkerhedsudstyr og beder om deres opmærksomhed. Qitequt ima ikkunneqassaaq, sikkerhedsbæltet spændes. Ima sukanneqassaaq, justeres. Imatullu peerneqassaaq og åbnes på denne måde. Innersuutigissavarput issiatillusi qitequsersimaannaqqullusi. Sådan. Redningsvesten er placeret under deres stol. Puttaqut atiu, tag vesten på. Før båndet rundt om taljen, hent det sammen og stram båndet. Puttaqut pullanneqassaaq nusuttagaq aappaluttoq nusullugu. Vesten blæses op ved at trække i den røde kimmiviatigut pullaguk. Vestens lys tændes automatisk, når batteriet kommer i vand. Ikissapput aniffissap tungaanut tikkuussisut. Aniffissaq ilinnut qaninnersumiittoq malugiuk tununut. Massakkut sussuugut? Taava maannakkut materterujuutigalugit inuit qitequt atoqqanerat misissussavarput. Okay, yes. Taava aamma utimut aamma misissoqqissaarput, taava nassatai aqqutsaaninnginnersut. Ataani, issiaviit ataaniittussaat. Okay. Sooruna issiaviit ataaniittussaasut? Pissutigalugu ajornartorsiortoqalissagaluarpat aqqutaaniikkaluaruni naakiippigisinnaagamik pinngitsoornani soqartussaannginnami aqqutissaq. Nå, okay. Taava aqqutaanermiiginnassammata. Ja. Sådan. Qujanarujussuaq. Qujan piffissannik, imaallaat misilippara saqisuullunga. Yes. Tassa tikipparput. Aa, aamma allat timmisartoq. Wow. Qummut alakkassavarput, qanoq innersoq. Aa, aajuna pamiua. Iluarsaat. Qulaa, timmisartoq qulaa takuneqanngisaaq takulerpara. Wow. Tassa biilerpagut tamaviisa. Taava skærmi peernikuullugit takusinnaavasi aamma. Aa. Taava uku skærmi qeqqaniit aamma peernikuullugit. Tassa uku iluaniittut kabelit suli aquttarpai. Tassa naammassippugut maani. Ja, qujanarujussuaq Nuka. Ajugaasuutit. Aap, takujumaarpugut, ilaa. Aap, sulilluarina. Aap, qujanaq. Bye bye. Bye. Hej. Laila. Ja. Hej. Illit qanoq ateqarpit? Nila Vivi. Ajunngilaq. Yes. Illit timmisartortuuit? Ja, uanga kisianni unaanngitsoq. Timmisartortoq silataaniippoq. Aa, misilissinnaavarput? Ja. Ja. Takusassaqarpugut. Aa. Suna taava una timmisartuarakassummik atorneqartarpa? Annertunerusumik napparsimasunut angallassarpugut taassuminnga. Napparsimasunik kitaani aallerluta soorlu maanga napparsimaviliartussat Nuummut saanamut. Imaluunniit ilaa ingerlaqqittussat Danmarkimukaassassat. Taava Danmarkimukaassassaagaangata Kangerlussuarmi naapigiartarparput timmisartut allat aallertoq imaluunniit Islandimut. Wow. Taava ilissi soorlu napparsimasut ikiortarparsi angallallugit? Ja, angallattarparput kisianni nakorsaqartarpoq imaluunniit sygeplejerskeqartarpoq taakku paarisarpaat. Taava uagut isumaginnartarparput orniffissaanukaallugu. Nuanneruna. Misilitsigit? Ja. Yes. Aap. Naa. Alai. Hallo? Radiu aajukua. Taava motorimut tunngasut. Motori atortui. Timmisartoqamilaassavarput. Ja. Ja. Taava siullermik atugassavara, Inga Kias in taanna, ja. Una, qamissavara. Qamiinnassava. Taava taakku uku marluk. Ja, taanna. Ammut. Ja. Sådan. Aa, wow, timmisartoqamippara. Nuann. Aamma aajuna aquttarfia. Ja. Taava soorlu qanoq sangutigeqqusaappat? Sangusinnaavutit assungaatsiarujussuaq misileriassagut. Uu, ka. Sangerujorujussuarpa? Taava sanguguit, suluanik takusinnaavat, sulua ammut nikittoq. Ikkunga soorlu imaasigukku. Nå. Illuatungaani. Taava aamma illuatungaani piguit aamma nikissaaq. Taava uungakartikkukku. Tassa tunuatungaaneqqinnaaganiittoq, imaasiussaaq. Imaaligukku, nå, imaasiguni, siumukarterujussuarukku taava imaattussaq. Taanna sutitsisarami? Soorlu ammukarneq qummut imaasiguit, taava imaanngitsoq timmisartoq qummut aallassaaq. Aa, taava mikkiartileraangassi ammoortarpisi? Ja, ammoortarparput. Taava meeqqat timmisartoq imannak taava qummukartarpoq imaat qanormaa tingilluni ima iligaani. Ja. Wow, torrak. Wow, wow, how cool. Ja, sangusaqattaartartut, ammukaqattaartartut. Wow, ja. Wow. Timmisartortartut, tassa uku aquttarpai, inuit napparsimasut, immaqaluunniit apuussassat apuunniarlugit, uku aqullugit, timmisartut aqullugu, Kaila torrak, Laila Paju. Qujanarsuaq. Aap. Aap. Kaarustumik ilikkarpara. Ilikkagarparujorujussuit maani Air Greenlandimi. Timmisartup iluaniillunga aquttarfiani aquttuusaarlunga. Timmisartoq mikisuaraq taanna inissaaleqinartoq. Napparsimasunik ikiuisarpoq assigiinngitsunik. Taava tassa otte inuinnaat ilaasartut. Taava aamma ilikkarpara kufferti ima oqimaaleqartarneqartartoq. Timmisartumi ilaanni ilaasinnaaniassammat taava ingerlaguni, ingerlaguni oqimaaterujussuarmik ingerlateqqillugu timmisartumut. Taavalu maani hangarimi timmisartut iluarsaaneqartartut. Tamaviiviat, tamaviisa tjekkeqqissaarlugit, misissoqqissaarlugit ajoquteqannginniassammat. Saqisuusaariarama. Taakkununnga arnat pinnersut, kusanartut, saqisuusarput, torrak. Nå, uanga Klinni alakkalerpara. Takuss! Kaa ullumi timmisartorsuarmik misilippara, timmisartorsuup iluaniillunga. Klinnimi taava ullumi suaa. Hej. Hej. Immalit. Ija, hej Mille. Så. Så. Taava illit ullumi sui? Filmiliorama. Aa. Filmilioqqikkavit aasiit? Suu. Kaa illit kattutsit filmiliornermi pissanganaq isiginnaarnissaanut. Ila. Uanga ullumi. Kaa, timmisartummi missiliisut. Ikillunga. Aa. Ja, eqqartoqqikkumaarput filmi aatsitsigu. Qa. Aa, tuussava uanga. Ja, illit. Uu, pissanganarlumaangam toornissaa. Aa, aallartinniaruk. Aa. Aa. Mutsiunnam. Aa. Qa. Aluu? Kaffe te? Kaffe te? Naamik. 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 Kaffe te? Naamik. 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 Kaffe. Kaffe. Naamik. Te. Naamik. Te. Naamik. Qujanaq. Kaffe te, kaffe te, kaffe te, kaffe te, kaffe te. Aa. Aja, kiisami. Aa, qanormaa, qanormaa. Aa, nå. Kaffi, aamma skibkiks. Takuteqallu. Ikki. Ui. Ikitissaqartoqanngilaq. Ikitissaqartoqanngilaq, pujortaguttorujussuusugaana. Ippassarli pujortanngilaq. Ippassaq tuaviortorujussuugatta illit Issati. Ila atisarniakkit. Ippi family. Is. Taava. New Yorkiminngaanniit. Kinaami taava ikitissaqarpa? København. Illit ikitissaqanngilatit. Aa, naamik, ja. Illimmi ikitissaqanngilatit. Naamik, ikitissaqanngilaq, pujortuaannarpakka. Immaqa saqisoq. Aa. Apuulaarniarukku. Aa. Ila. Aa. Aluu, illit ikitissaqanngilatit. Illit ikitissaqanngilatit. Aa, nulia mobiltelefon. Aa, qanigu, qanigu. Tassami massakkut piartumik oqalussaqartoq. Tamaat telefon oqalussaqartoq. Pai. Aa. Naamik, oqaloqqusaanngilaq tamaat aamma poortarpoq. Kisiannimi nakorsaq massakkut ukiumut manna. Nakorsaq oqaatiginikuuaa immaqa pujortanngikkuma en timekkaarlugit puakka ajortissinnaasut. Aksel kiisalu. Uerinikuugama. Uerinikuugama. Kisianni. Narsuleqanuugama. Naamik. Tassa taamaassinnaanngilaq peqqinnissamut. Piniaruit unitsissuaq pujortarneq. Kisiannimi nakorsaq oqarpoq. Nakorsaq. Nioqqutitsigusi timmisartoqarfimmiippusi aamma jo. Kisiannimi timmisartornitsinni aamma pujortarneq taamani inerteqqutaanngilaq, massakkut immaqa aamma atulaarsinnaavarput taanna. Naamik, tassa ukiut qaangiutereerujussuarput massakkut 2013-imiippugut. Kisiannimi aamma ajorneq ajorpoq pujortalaarluni. Kisiannimi maani timmisartoqarfimmi naamik ajorpoq. Ajorpa? Aa. Aluu, massakkullu kaptajnersi oqaluppoq. Massakkullu mikkiartorpugut Kangerlussuarmut New Yorkiminngaanniit. Ingerlaarnerput ima sivisusutigisimavoq. 1 time 45 minutsilu. Qujanarsuaq aallaqqatigisinnaagatsigut, neriuppunga takoqqissinnaassasugut, kisianni aallaqqittussat ingerlaqatigeqqittussaagut. Bye. Kai, timmisaq seqineq atorluni. Ja. Oo. Timmisartut aamma iluanni pujortaqqusaanngitsut takutippat. Ja. Ja. Qanoruna timmisartortuusaaravit? Tassa. Suu, filmiliuinnarlunga. Wow, kaa eqqumiaat filmiliunik taamaattoq. Kaa uanga ullumi Aquttuusaarami ilaa. Aap. Imannak soorlu imannak qummukartikkiarlugu. Soorlu ilaallu. Ja, soorlu aqulluni timmisartorsuaq. Ilaa. Soorlu illunik tassani. Taava kisianni tissinaq. Aappoq. Aja. Kisianni. Nuanneruneraluk. Ilaa, ilaa. Ulapinnikuunermut. Naa, uanga agersalerpunga. Uanga minnelerpunga. Qujanarsuaq issaravit. Takujumaarpugut. Godnat. Nå. Godnat. KNR Nuuk TV suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.